Ngo-August inyanga esibhiyozela ngayo oomama kodwa akho nto intle. Molweni, Mamgobhozi londe namkela kwi-channel yam. Namhlanje sizawuthetha ngamabali amabini. Ibali likaNthabiseng Nhlapo apho akwivideo ebonwa ehlukumeza umntwana wakhe, and then also likhona ibali kamama waseButterworth uBongeka. UBongeka unabantwana abathathu okanye wayenabantwana abathathu athe wababulala. Na masiqale ke ngebali elika mama uBongeka. Na umama uBongeka ngecawa kusasa umuntu ongumashonisa ke umuntu obolekisa ngemali ebeye kwakhe eyofuna imali yakhe kuye. Xa efika wafika abantwana babini besebhedini besulekile, uBongeka yena ezixhomile nomntana wakhe ona 14 years oyintombazana naye esulekile. Kurhanelwa ke into yobana ngaba uBongeka uthathe ityhefu yempuku wayifaka ekutyeni bekushiyekile endlini, watyisa abantwana bakhe ababini, omnye una-4 omnye una-8 years ngamakhwenkwe basweleka. Kuthiwa ke ukutya bekupheleke ngoku for baphinda mixe enye ityhefu for yena nalo umdala uyintombazana ona-14 years. So lo una-14 years wathatha imela wamhlaba entanyeni wasweleka, and then yena wazixhoma wabe kanti uyasweleka. Kuthiwa ke kurhanelwa into yobana ngaba isizathu soba azibulale yintsokolo. Kusola ke ba uzibulele kuba enamatyala engazazi uba uzawuphuma njani kuwo, nokuba bebelamba bengenakutya for iveki nabantwana, so wakhetha ukuthi ke azibulale nabantwana bakhe. Now ibali ke ngoku elilandelayo ngeli likaNthabiseng Nhlapo. UNthabiseng Nhlapo unalo tata womntana wakhe ke esibona ku-social media bonwabile, couple goals, bafota nomntana, bafota kunye kumnandi. Now kusola ke ingathi khona into yenzekile phakathi kwakhe notata womntana, andanoba behlukene okanye baxabene okanye kwenzeke ntoni. Kodwa ke uNthabiseng kuthiwa uye wenza ivideo, abantu bamaziyo bathi binguye lowana, apho ebekhaba umntanakhe. Umntanakhe uphantsi guys on the floor, uyamkhaba umntana, wade wabeka inyawo lakhe kule ndawo, umntana wade wakhala. Kodwa ke kuyabonakala ingathi udala lento eyenza, ngoba njengoba emkhaba nje umntana wakhe kula video akakhala umntana. Uzokhala ke apho xa sebeke inyawo lakhe apha entanyeni. Kuthiwa ke le video uyenze kuba efuna uvisa kabuhlungu utata omntanakhe. I-masterpiece gungqu ke ngeyoba utata omntana kaNthabiseng umxolisi Scotch uye wayenza i-post ku-Facebook apho like ebonise heartbroken. uNthabiseng commented kula post wathi it's there on Facebook, and ayo fake account nguye. Xa ungena kula Nthabiseng uya ku-profile yakhe. Yey! Hayi bethu nani sikhohlakele, kodwa uba niyifuna ivideo ikhona ku-Facebook, ningaya ku-Facebook nithi Nthabiseng Nhlapo. Mamgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo. Rest in peace to uBongeka Buso kunye nabantwana bakhe. Hayi.